tonta, yhine meil olgu pöie, yhes venna armuga, kosku võisalt meie hüie, Eesti, Eesti ela saab. Sinine on sinu taevas, kallis Eesti koduma, elan kordsa ohus vaevas, sinna ühes vaata saab. Mustan siihen mulla pinta, mitä hikis harittu. Mustan puhmist Eesti rinta, vanast jopa varjanut. Sinine ja must ja valge, kaunista ku Eesti maat. Viili võrsu kuusim selge, paisu kuutal täieks pead. Aprast meeles venna armus, Eesti pojad kõlagu. Kosku taeva poole põrmus, Eesti, Eesti elasa. Kallis kodukond, nii suur ja nii rikas. Mulle on antud suur ülesanne. Pean meie tammede pere ees sõna võtma ja rääkima. See ei ole kerge, kui sellised sõnameistrid on ees olnud. Meie esimene tammede koosolek oli, koostulek oli 1989. aastal. See toimus Erus, tammetalus, samas kohas. Meie seltskond oli palju väiksem arvuliselt, kuid väärikas panuses inimesi oli rohkem. Ja praegused lapsevanemad olid alles ise lapsed. Väike aps. Meie seast on paljud pilvede peale läinud. Ja kui nüüd arvestada, et mina olen kõige vanem tamm, ma olen juba 65 aastat tamm olnud. Ja oma sünnijärgse nime Sari täiesti ära unustanud. Sama aeg, aga kõik tammede vigurid, kui nii öelda, on mulle selle pika aja jooksul külge hakkanud ja selgeks saanud. Ega siis mul jäägi muud üle, kui veidike rääkida oma mood. Pean ikka Viivo kohustused üle võtma. Tema tahtis tammede päeva korraldada. Sellist oli meil mitu korda juttu. Ta ütles, teen oma raamatud valmis ja siis kutsume tammed kokku. Kui tema ei pidanud vastu, ta pidi jätma minu enda ees toimetada. Ei jäänud mul muud teha, kui hüüdsin. Tüdruku, tulge tegevust välja ja kohe olid minu kõrval kõik toimetusi valmis tegemas. Mul on lapselapsed, kui neid on meil kuus. Kõik lapselapsed tulid meile appi. Mis ikka imestada? Praegult on ju poliitikas ka naisi hakatud upitama kõrgematele kohtadele. Lähtavasti ka meie tammede kogukonnas saavad ehk naised koha kõrgendust. Pered on meil kõigil suureks kasvanud, lapsi on palju. Koolihariduse tegelevad kõik hoolega ja püüdlikult. Kes selle seas veel on, kuid paljud on oma õpingud lõpetanud ja edasi tööd tegema hakkanud. Mul on suur rõõm, et meid on nii palju kokku tulnud.
tulid tõi. Šveits, Belgia, London, võt. Nii laiali on meie tammed mööda maailma läinud. Tänan, et te kõik hoogus olite selle kokkutuleku organiseerimisel ja väikeste tööde tegemisel. See kõik tunnistab meie pere kokku hoidmist. Hea meel on mul veel sellest, et Viivo soov on läinud täide. Tammede kokkutulek on tehtud!